Mga lods, diri na disgrasya si Andres Tohoy or Alex Tohoy dinhi. Ni jump siya diri, tanawan ninyo ha. Kuana, sayahan ang kuan, brace na. Oh. Brace. Pre, sa brace ni mo pre, brace gyapon. Yun ang kon sa brace no, tungod sa brace ni pare. Pre sa brace na pre, brace na, brace lagi. Pantra og local category dinhi lang sa Dominga, Kalinan mga lods ha. Kalinan Dominga sa adlaw Miyerkules mga lods. Alright, sagol ni mga lods, Pantra og local Endoro dinhi lang sa Barangay Dominga sa adlaw Miyerkules, Kalinan. Na dito mga idol ha. Alright, nato dito mga idol. Dodski Monton, Bero on board, Jerry on board, Alex Tohoy, Joshua. Wala. Bero on board naguna. Sa atong local Endoro, Bero on board naguna. Alright, whole shot by Bero on board. Followed by Bini, Jerry on board, Dodski Monton, Joshua. Alright, Berok on board, gidobol na di Berok. Nagtapat, bar-to-bar sila Dodski o si Jerek. Hala si Bini, ikaw pat na si Bini mga lods. Ikaw pat na si Bini. Berok on board atong leading, followed by Jerek on board, Dodski Monton, Bini, Joshua. Alright. So naulahi si Andres Tohoy. Berok on board. Alright, Berok on board. Grabe, lupit kayo. Gilupad ni Jerry on board, Dodski Monton, Skirker og si Juan Bini og Skirker. Kadua Dodski Monton, si Bini, Skirker Tohoy. Skirker Tohoy mga lods. Joshua, Andres Tohoy. Alright, Berok on board gyapon atong leading mga lods, followed by Jerry on board. Gisundan ni Dodski Monton katulo, si Bini og gisundan ni Skirker Tohoy. Wow, Berok on board. Ikaduha, Jerry on board, Dodski Monton, Bini. Wow, Skirker Tohoy, lupit. Pagkalami. Wow, grabe. Nagunagid karon. Berok on board, Jerry on board, Dodski Monton, Bini, Skirker Tohoy. Tataga. Dali. Hey. Wow, Berok on board ang leading na to. On the lead, Berok on board, Dodski Monton, Jerry on board, Bini, Skirker Tohoy. Kuana, sayahan ang kuan, brace na niya. Sa brace na niya. Kaduha na itabo, itong samal po, brace na, ano ba? Oh. Brace. Pre, sa brace ni mo pre, brace gyapon. Dodski Monton, Jerry convert, Skirker Tohoy. Na-parts out si Skirker Tohoy, si Juan, Andres Tohoy, na-parts out.
Berok on board. Taplin si Joshua, taplin. Dodski Monton. Jerry on board. Hala, Bini, gilupad ni Bini. Hala, gilupad ni Bini, gilupad. Dodski Monton mga lods, Jerry on board. Bini, Gertohoy. So, dikit ang laban, dikit. Dikit ang laban mga lods, dikit ang laban. So nasamad yun ang kuan sa brace no, tungod sa brace ni pare. Pre sa brace na pre. Brace na. Brace lagi. Lah, Gertohoy. White flag, Dodski Monton. Jerry Convoy. Gertohoy. Guba na po ng bin. Hala. Guba na pong unit ni Bini mga lods. Guba na po. Tay. Kaduha na. Oh, kakao. Oh. Berok on board on the lead. So waiting na ang checkered flag para kang Berok on board local Indoro. Local Indoro. That champion. Berok on board. Pramatanaw, Davao del Sur. Gisundan ni Dodski Monton, Jerry on board. Gertohoy. Alright. So grabe. Okay kaya itong mga idol oh. So pa pangalan na po. Anong daw? Berok on board. Berok on board? Oh, Berok. Ronel Dixon. Berok on board yung una na kana. Oo, Berok on board. Matanaw, Davao del Sur. So, nagdala na sa flag karon ang atong champion nga si Berok on board mga lods. Ang checkered flag para kang Berok on board local Indoro. Local Indoro. That champion Berok on board. Pramatanaw, Davao del Sur. Gisundan ni Dodski Monton, Jerry on board. Gertohoy. Alright. So grabe. Okay kaya itong mga idol oh. So pa Pangalan na po. Anong daw? Berok on board. Berok on board? Oh, Berok. Ronel Dixon. Berok on board yung una na kana. Oo, Berok on board. Matanaw, Davao del Sur. So, nagdala na sa flag karon ang atong champion nga si Berok on board mga lods. So, Berok on board. We are the champion.